Croeso i newyddion teledu Gwaelod y Garth. Heddiw, rydyn ni'n gofyn os ydy'r cinio ysgol yn iachus. Dwi'n teimlo bod cinio iach iawn gyda ni yn Ysgol Gwaelod y Garth. Mae Trish a'r menywod cinio yn darparu amrywiaeth arbennig o dda o ginio. Maen nhw'n sicrhau bod llysiau yn cael ei gynnig bob dydd a bod digon o ffrwythau ar gael hefyd. Felly, dyna fan bwysau'n prif athrawes. Ond beth am blant yr ysgol? Oherwydd yn nhw yw'r pobl sydd yn ei bwytaf fwyaf, dyma Owain a Gosian. Ydy y bwyd yn iach? Ydy, mae'r bwyd yn iach. Mae'n digon o dewis, ond falle fe yn well o ffyn y bach mwy achos mae'n lot o'r lim bwydydd iach yna. Ydy ti'n meddwl bod y bwyd cinio'n iach? Ydy, oherwydd mae yna lot o llysiau a salad. Wyt ti eisiau mwy o ddewis efo beth ti'n bwyta? Wel, falle un peth arall, oherwydd ar y cyfer mae'n digon o dewis yna. Beth hoffwch chi gweld newid am yr bwyd yn y dyfodol? Rydw i'n meddwl fel yna ddim bod y curry o arwydd falle mae pobl ddim yn hoffi pethau fel spicy. Mae'n ymddangos bod nifer o'r disgyblion yn wyn o glist i glist wrth fwyta ein cinio. Ond, beth am fynd yn syth i llygaid y ffynon ac Trish sy'n coginio'r y cinio? We do a 3-week menu. I would love it if they could do a 4 and swap it up a bit. There's lots of things, there's a combination of meats, vegetables, fruit, so you get a mixture of everything. Felly, ein bod ni wedi amau ychydig ar ddechrau'r eitem hon, os oedd cinio yn iach neu beidio, mae'n ymddangos bod yr ateb yn eithaf clir. Mae cinio Ysgol Gwaelod y Garth yn grêt.